بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ХӀурайрас дийцина хьадисехь: «إذا أحب الله العبد نادى جبريل». АллахӀана Ӏазза ва Джалла цхьа стаг дукха везча, Жабраил малайк хьакхойкху цо. Жабраил малайк хьакхойкхий, олу АллахӀа: «إن الله يحب فلانا فأحببه». АллахӀана хьенех дукха везна хьуна, цунна дукха везаш хьуна иза, хьуна а дукха веза иза, олу боху Дала Жабраил малайке. «فيحبه جبريل», Жабраил малайкана тӀаккха дукха веза иза. «فينادي جبريل في أهل السماء». Цул тӀаьхьа Жабраило стигланашкахь долчу ахӀлуне, яъни малайкашка мохь туху боху: «إن الله يحب فلانا فأحبوه». Цхьа хьенех баккъал АллахӀана дукха везна иза, шуна а дукха везаш иза, олий. «فيحبه أهل السماء», стиглахь долуш долчу ахӀлунна дукха веза иза тӀаккха. «ثم يوضع له القبول في الأرض». Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла и стаг латта букъа тӀехь наха къобалвар, нахана иза дукха везар дуьллу оцу нехан дегнаш чу аьлла. Цундела бусулбачу нахана дукха везаш, бусулбачу наха къобалвеш волуш волу къонах, иза билгало ю, иншааллахӀ, АллахӀана Ӏазза ва Джалла и стаг дукха везаш хилар.